Tuchun Bawipa thawhṭhan ni sunglawi hi kannih Khrihfabu cu a tam deuh cheuthum cheu hnih hi Tyson Company ah rian a ṭuanmi in a paw ai cawmmi kan si caah Tyson i a van kan rengh ah hin cun Khrihfabu zong a hrum ve. A van kan dor ah hin cun Khrihfabu zong kan za a long ngai ve. I a company ah khan si loin kan pawcawmnak rianṭuannak ding caah tlamtlinnak ding kha a si ko caah kanmah nih kan neihmi cu si fam lo cu teh kanmah company pastor pa le keimah neihmi cu si usih le cu kan awp zel ko. Zarhpini hi cu kan ong bak hnga lo, a ti awk ṭha lo. Zei si hmanh ah kan chairman nih ti bantuk tein nihin hi ai pummi kan um rua la lo kan te na tein ruah lo pi in kan van tam ngai, lungfim lawngte vancung khua kai deuh ding lawngte kan i pum ko i a sunglawi taktak. Hika hmun ah babawi te nupa an si zongah a dang kan nau le Ceupi nu le pa zong nan mui kan in hmuh hna, a dang te kan van in hmuh hna tikah ka khin a ṭha i simi nu te zong kan van in hmuh hna. Thazaang nanmah nan lak lawng si loin kanmah lila zong hi thazaang kan la. Sunglawi tukin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi hi kan phan lai tiin amah khan awk hi a ṭha lo. Hi tluk in caan ṭha sunglawi kan phak i kan hmuh khawhmi hi amah Pathian thluachuah a si. Bawipa thangṭhatnak hmun a rak rami Pathian fanu fapa ngakchia bik in upa bik nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa hnangamnak daihnak Bawipa nih in pe ko hna seh ti kha van chim kan van duh i rian ruangah ai pum kho lomi kan um. Hika ah kan theih duh lomi ngaihchiatnak Indiana in kan fapa kan naupa nih mual a kan liam tak tikah nu Vang le Dawtpi nu hna cu ruakhum ah an kal i a tlun zong an tlung kho lo. Zeidang zeidang tete in khualtlawng lam dingmi tete hna zong Bawipa nih an lamthluan ah lamhruai hna seh. Ngaihchiami chungkhar hna Bawipa nih an ngaihchiatnak nan ngaihchiatnak in hnem ko hna seh ti te kha hmaisabik ah van chim ta ka van duhmi a si. I tuchun caan ah kan zapi tein i hrawmṭi hna usih tiah Cathiang kai thim duhmi Ṭahnak Hla dal thum caang 20 le caang hnihnak in 25 nak tiang kha ka van rel lai. Ṭahnak Hla dal thum caang 20 le caang nga in 22 in 25 tiang. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo, a zaangfahnak zong a cat lai lo. Zing fate in an thar lengmang, zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Ka ngeihmi dihlak cu Bawipa hi a si ko ka ti. Cucaah amah cu lungsau in ka ngan ko lai. Bawipa cu amah aa bochanmi hna vialte cungah a ṭha. Bawipa cu amah aa bochanmi vialte hna cungah a ṭha. Cun Peter cakuat pakhatnak dal nga caang sarihnak, Peter cakuat pakhatnak dal nga caang sarihnak. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Cathiang Bawipa nih thluachuah a pek ciami a thar in kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun caan ah a tlangpi in i tar in i hrawmṭi hna usih tiah a tlangpi kai tar duhmi cu Jesuh ka chimh lai timi te kha a tlangpi ah tar ka van duhmi a si. Voikhat ah chungkhar hna an um ti si i cu chungkhar hna cu an nupa farual in bia kha an vai ruah tawn. An fapa te nih a pa kha ka pa, zeitik ah thla a voikhatnak ralpi hi zei ruangah dah ai thawk tiah khan a hal ti si. A pa nih a timi cu ka fa, a voikhatnak ralpi ai thawknak a ruang cu Germany nih Belgium a lak ruangah hin a voikhatnak ralpi ai thawk tiah khan a ti ti si. A nu nih khan an nu nih khan na fapa nih a voikhatnak ralpi ai thawknak kong an hal, ṭha tein chim ca tiah khan a ti. Ka fa, a voikhatnak ral ai thawknak cu, ralpi ai thawhnak cu mi pakhat a thih ruangah a chuak e tiah khan a nu nih khan a van chap. A pa nih nai thlak tuk eh, nai thlak lo dingmi khi nai thlak e, thlak lo tein um law tiah khan a van ti. An nu cu a thin a hang tuk i nai nai thlak e tiah na ka ti hrimhrim a ti i a thin han te leng ah a chuak i innka kha kung te a khar i khua a tli ti si. A tlawmpal ah a fapa an pa nih cun ka fa kan chim ṭhan lai mu tiah a ti i a fapa te nih cun a timi cu ka pa a voikhatnak ralpi a thawhnak a ruang ka fiang cang. Cucu amah chuah tein a chuak hrimhrim lo. Minung thisa in sinak in a chuakmi a si kha ka fiang cang ka pa tiah a ti ti si. I Khrihfa a simi si zongah Khrihfa a si lomi kan si zongah hi vawlei ah minung tisa in a nungmi kan si tikah tisa minung nih hin zei bantuk ah khin dah ai lawmh i tisa minung nih khin zei bantuk ah khin dah diriamhnak a neih i tisa minung nih khin zei bantuk sinak dirhmun ah khin dah a sinak ah lungtling in a um i lungtling kho lo tiang in zei bantuk thinlung put he dah tisa minung nih a nun timi khi cu hna chungkhar sining nih khan a cawnpiaknak hna ti zong kha tahchunhnak ah van langhter ta ka van duhmi a si. Innchungkhar buainak hi zei ruangah dah a si ti si ahcun nu le va ruangah hin a si. Cu bantukin fanu le fapa chungkhar buainak a chuahnak cu mi a nu nih keimah bia a ti, a pa nih keimah bia a ti, a fanu nih keimah nawl a ti, a fapa nih keimah nawl a ti ve cang ahcun chungkhar a buai. Cu tisa in nungmi tisa minung nih hin chungkhar buainak zong an chuah. Pakhat le pakhat remlonak zong a chuak. Ram khat le ram khat i thahnak le i nawnnak le i kahnak le i dohnak zong a chuak i ram chungah buainak fahnak a chuahtertu zong hi tuknak le dennak, mitthli tlaknak, ngaihchiatnak fak tuk a chuakmi zong hi tisa minung a hak a kauh ruangah amah a tincomi cungah lungtlinnak khi nei kho sehlaw amah a tincomi a ngeihmi cungah khin lawmhnak khi va hmu kho sehlaw buainak khi a chuak hnga lo i amah a tincomi cungah a diriam sehlaw harnak kha a tlunter hnga lo i keimah tinak lungput ka nawl ngeihnak timi thinlung hakkauhnak hi ram hi zat ka neih ahcun hi minung ka pen hna le ka uk hna ahcun khi vial va uk ṭhan ning duhfahnak hakkauhnak nekneihnak midang zawn ruahnak lungput nei lo thinlung a chuah ruangah cu tisa minung ruangah hin a buai lomi thil a buai i a thi lomi minung tam tuk thih a si i a sual lomi minung fahnak tampi i ngaihchiatnak thihnak lohnak a tuar i a zaw lomi minung tampi zawtnak a chuah i fahnak tampi a chuahtertu tisa sinak nih chungkhar a buaiter. Ram a buaiter, ram khat le ram khat buainak a chuah i fahnak a petu a si. Galati dal nga caang 16 caang 18 nak ah khan a tlangpi ah thlarau le minung tiin ai ṭialmi te kha a tampi ka chim na lo. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai sehlaw nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu thlarau nih a duhmi he khan aa ralchanh i thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih khan ai ralchanh. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak kha a si ko. Vawlei cungah Pathian a zum lomi hna hi bantukin mihi ca ka van rel i khi ka thinlung ah khin a chuakmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian a zum lomi hna an hei ṭhawn ning Pathian a zummi Khrihfa Pathian ai bochanmi hna vawlei sining dirhmun van zoh khi hei ruah tikah khin ziahhme Pathian a zum lomi hna nih hi tluk in an ṭhawn hnga ti khi keimah le keimah khi ka thinlung ah khin chuak ngaingai. Zeicah ti si ahcun kan kan van theih dihmi kan ton dihmi khi a si ko. Kanmah ram sining in Zeiruangah Pathian a zum lomi pa nih nawlneihnak lak a duh i Pathian a zum lomi le a duh lomi pa nih hi tluk in hramhram in mipi fahnak a pek i a sual lomi thisen a chuah i ṭhatlonak a tuah lomi minung tam tuk nunnak fahnak a pek hna i minung tampi thisen a luan i minung tampi hrem an tuarmi hmuh tikah hin Pathian zei ruangah hme aw ti i vuivai le phunzai sual zong khi a fawi ngai te. Zan zan ah khi zeidang ka fanu te nih kan van i chawn hna i a dam lomi pa Aizawl sizung ah a umpimi te a nu zong kha kan van i chawn hna. Amah cu a dam lomi pa ti tikah bom nih a puah hnawh i a mit pahnih kha ruahchan awk um lo khi ka khoih i lakpiak ding kha a si ko mit lo in um ding kha a si ko kha tikah a nu he kan van i chawn i Pathian a zummi anih kha an rak si lo bohdah an rak si tikah zeitin khin a chawnh awk ka thiam lo ka lung a caw thazaang pek awk ka thiam lo amah thla kan in campiak hna ti lawng khin ka hei ti cun ihkhun cung i a itmi pa te kha a mit khi a cunglei khi tahchunh chia lo khi an khuh le ka hmuhter bak hlah khi ka zoh kho lo ka thaw a ka phih ka ti i ka hei chim duhnak cu nung nana in miphun dothlennak ding caah an mit tiang bom nih an puah i minung an ke a bul i pum a tling komi pum tling lo minung dirhmun ah an van dir tikah khin zoh ah khin re a thei. Cu lawng si rih lo a hei timi cu thla rak kan campiak u zeicah ti si ahcun Pathian a zum vemi a si lo tikah ai ruahchannak khi a tlawm tuk ve i lakphak kan van pek ah hin a cheh hna kan chehnak ti ka caah hin zohkhenh awk khi a har tuk. Keimah zong khi kan tha a ba kan lung re a van theih tikah hin hi bantuk mizaw zohkhenh ding le hi bantuk a hliamkhuaimi a zohkhenh khotu dirhmun hi cu khi minung lei kap sinak cun ka caah har tuk ti zong khi hei ti ka chim duhnak cu zeidah a si mi pa miṭhalo pa zumlotu pa nih zeitluk in dah kan ram mipi Nung nain pumtling loin mi zeizat dah a tuah hna? Mi zeizat dah Khrihfami a kan thah? Mi zeizat dah chungkhar ṭap le ai hruam ruangmang in thong ah an chiah hna? Nu farual hna, nu rual hna an duh na loin an sualpi hna, an tlaihhrem hna cu lawng si rih lo. An chia ṭha tiangin an nung buin rufung in an sawh hna. A thok mathar in ruah tikah khin thinlung khi a fak taktak. Zum lotu minung hna zei ruangah hme aw mah tluk hin vawlei ah hin an lor hnga. Cu lawng si rih lo kan van theih bang in Russia nih Ukraine zeitluk in dah Khrihfa ram a simi Ukraine te hna hi cu zakhat ah 80 90 hrawng Khrihfa a simi an si. Sualnak zong a va tuah i zei ngaipi ṭhatlonak zong a va tuah lomi a si natein miṭhalo pa zumlotu pa hakkauhnak ruangah diriamhnak a pennak uknak ding caah diriamhnak a hmu kho lomi pa ruangah zeitluk in dah a ram chung lila zong minung tampi a ralkap lila zong in an thi a tukmi Ukraine ram zong zeitluk in dah an thi i an tuar i fahnak an ton nan hei theih dih ciami kha a si ko. Tisa thinlung, tisa ruahnak, tisa hakkauhnak nih zeitluk in dah vawlei cung pumpi fahnak a peknak kha kan hmuh dihmi a si. Cucaah cun Russia nih nuclear bomb a hmannak ding caah ṭuanvo ngeitu ready in um cang u ti tiang in a ti ti kha a va si i an chim lengmang an ceih lengmang mi a voi thumnak ralpi tiang a chuak ko la lo hme ma ti tiang in ruahmi a si. Kan vawlei sining, kan khua caan le kan sining kan dirhmun hi hnangam awk a ṭha lo. Ning a ṭi cang, thling a za cang, zan ih zongah mitkuh cim tein hngilh awk a ṭha lo. Van hnar hluahmah colh awk khi a ṭha bak lo. Bawipa he ihṭi lo ahcun hnar awk zong a ṭha lo. Khoika ah dah ka lam thluan ah hin aho he dah kan kalṭi lai? Ka lam thluan ah hin zei bantuk Bawipa khoika ah dah kan umṭi lai? Aho dah kan lam thluan lam a kan hruai lai? Timi nunnak Pathian sawm lo ahcun kan lam thluan hi ning a ṭi. Zawh ngam ding a si lo. Inn kan um ah ning a ṭi. Rian kan ṭuan zongah thatung zaangtlung in ṭuan awk ṭha loin ningṭi in kan um. Kan pastor nih a kan cawnpiak te lai i a kan cawnpiakmi chungah khan tampi kan van theihmi a si i tuzing zongah hin a van kan cawnpiak te dingmi he zeidak a va lawh te hnga ka thei lo. Rom dal hnih caang 20 le caang hnihnak ah cun Atu caan tiang ah hin cun sermi thil vialte hi nau nganfah bantukin an hrum an ai a ti. Sermi thil vialte hi nau nganfah bantukin an hrum an ai. Bawipa nih a sermi vialte hi nu nih nau a neih lai ah zeitluk in dah fahnak a ton. A nau ngan a fakmi a hrum a ainak le cu bantukin a cheukhat ka chim tawn lai lei le bang ahcun sibawi sizung ṭha a um lonak ahcun nau a lingtalet te hna in a pawimi le a phei tein nau a pawimi kan nu le hna cu thlankam samfathlai bantukin an nunnak hi thin a phangmi a si i a cheukhat cu nau neihnak tiangin nu le nunnak a liammi tampi um a si. Sermi thil vialte hi nau ngei lai an hrum an ai bantukin a hrum a ai cang a ti. Sermi thil lawng a si lo tuchun ni caan ah hin. Amah he a muisam in ai loin sermi minung zong zeitluk in dah kan hrum kan ai. Zeitluk in dah kan sining kan dirhmun zoh tik le ruah tikah hin zeitluk in dah kan vawlei ah hin ṭihnak le phannak in kan khat zeitluk in dah kan hrum kan ainak hi kan ruah ve le kan tuak ve caan hi a hau ngaingai cang ti zong kha van chim ta ka van duhmi a si. Nu le va karlak ah lung kan i hmuh khawh lo tikah chungkhar a hrum a ai. Nu kan hrum, pa an hrum. Fanu fapa an hrum. Chungkhar a hrum tikah cun Khrihfabu cu kan hnu zongah cawnpiaknak ah kan chim bantuk tein Khrihfabu hi a dir hmasa lo. Bawipa nih a dirh hmasa bikmi cu innchungkhar hi a dirh hmasami a si. Innchungkhar a hrum ruangmang cang ahcun Khrihfabu zong a hrum ruangmang ve. Khrihfabu a van hrum ruangmang ve tikah cun pawngkam a hrum ruangmang. Pawngkam a hrum tikah cun miphun a hrum ruangmang. Miphun a hrum tikah cun ram a hrum ruangmang. Kan hrum ning le kan ai ning hi kan vawleipi theih in sermi thil lawng an hrum an ai lo. Bawipa nih amah muisam in sermi minung zong zeitluk in dah kan hrum kan ai. Sihmanhsehlaw hi lio caan lila ah zeitluk in dah kan lung a khon fawn. Zeitluk in dah kan dai a thlan fawn. Zeitluk in dah zumhnak karhlannak ding caah Satan pa nih Johan thawngṭha dal hra cang hranak ah cun Satan cu hrawh duh le thah duh lawngah a rami a si. Jesuh Khrih nih kei cu hnangamnak daihnak nan hmuhnak ding caah ka ra tiah a ti. Satan pa tu caan ṭha kan pek riangmang le Jesuh Khrih caan ṭha pe kho loin daihnak hnangamnak hmuh khawhnak hnga ding caah Jesuh tu nawl onh loin Satan tu nawl kan onh. Satan tu ṭuanvo chungkhar ah kan lakter. Satan tu chungkhar pumpak kan nunnak ah ṭuanvo kan lakter. Kan hrumnak, kan ainak hi kan lungretheihnak le kan vansannak hi atu ah hin zumtu chungtel Khrihfabu dihlak Pathian thangṭhatnak ah a rami vialte hna nih lungretheihnak nang na neihmi um maw? Tiin i hal hna u sih law lungretheihnak hi ka fanu ruangah maw, ka fapa ruangah maw, ka chungkhar ruangah maw, ka miphun ruangah maw, kan ram ruangah maw, kan vawleipi kongah maw, chungkhar lungrethei loin a um lomi zumtu pumpak kan um men lai lo. A tlawm le a tam lawng hi lungretheihnak ah ai ciahmi kan si lai tiah ka zumh. Cu ruangah cun Khrihfa hlabu 398 a ṭialtu pa Reverend Elisa Albright Hoffman nih hin voikhat cu amah hi Lebanon khua Pennsylvania ah pastor a ṭuanmi pa a si. A Khrihfabu a chungtel a simi upa pakhat tarnu dirhmun ah a dirmi amah cu bochan ngaimi a si, hngatchanmi a si. Nikhat cu a inn ah a va leng. Cu a va lennak ah cun cu tarnu minu nih cun an vai i hmu i an van hmuh bakin pastor pa Elisa nih a hei hmuh tikah aw khi minu khi zeidak a phur a rit ti kha fiang tein a hmuh. Sihmanhsehlaw zeihmanh a chim lo. Minu nih cun pastor pa a van hmuh bak cun a timi cu ka ṭa Hoffman zeidah ka tuah lai zeidah ka tuah lai tiah khan direct in pastor pa kha a van hal colh. A biahal ning tein a van leh ve mi cu zeidah a si ti si ahcun Na ngaihchiatnak kha Jesuh sinah na kalpi dih lo ahcun zeihmanh na tuah kho lo. Na ngaihchiatnak kha Jesuh sinah na kalpi dih lo ahcun zeihmanh na tuah kho lai lo tiah khan pastor pa nih cun minu kha a van leh ṭhan. Minu cu a khuaruah a har. A zia ah a van ti sihmanhsehlaw caan tlawmpal a van um khan minu mithmai cu a van ceu i cu lawng si loin a khuaruahnak kha chikkhat lopi a thinlung a khuaruahnak kha a van i thlen pinah a mithmai cu ngaihchiatnak mithmai le lungretheihnak mithmai a mithmai a rak ummi vialte kha lunglawmhnak mithmai ceu nih a kah bantuk khin cu minu a mithmai cu chikkhatte ah khuaruahhar in a mithmai a van a thlen tikah cu a mit cu meici kan mit khi ti khi kan i chinh i meici nih a kan peh kan ti i kan van in hruai i kan mit au a fian ngai bantuk khan minu nih cun pup tiah a mit cu a van au tikah aw a si Jesuh ka chimh lai Jesuh ka chimh lai tiah a van ti i a ka a van chim bak khan cu minu a nunnak ah cun hnangamnak lawmhnak kha a nei a tingco ti kha hika ah Pastor Elisa nih khan a van ṭialmi hla a phuahmi 398 ah khan kan van hmuh. Cucu zeidah a si ti si ahcun Pastor pa zong cu inn in a lawi pah ah cu minu a mithmai a liam ciami a thilrit phurh i a mithmai a zaangbat ning le a tha a bat ning le ngaihchiatnak le lungretheihnak in a khatmi nu Jesuh ka chimh lai ti i a van chim khawh in a thinlung ah zeitluk in dah lawmhnak in a khat. Ka tuar a nemnak, a fahnak vialte a ka tuarpi kho duh cu Jesuh lawng a si. Jesuh ka chimh lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Jesuh ka chimh lai. A ka dawt i a ka ruah zungzal tiah khan cu pastor pa nih minu hmang in kan thilrit a kan chawngtu, kan ngaihchiatnak le kan phurrit vialte hawi hnemtu kan nei rua lo kan ti zong ah kan hnemtu Bawipa Jesuh pei um ko cu. Jesuh ka chimh lai timi nun in a nunnak ah tampi rian a ṭuan i hla tiang a phuah i zumtu tampi hna nih kan ngaihchiat le kan thabat le kan vansan caan ah cu hla te cu thazaang kan i laknak ah a cang cio. Salm 124 caang khatnak in caang riatnak tiang ah cun Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah sehlaw zei thuah dah kan rak khuah hnga? Israel mi hna ka let tuah u, kan ral nih an kan tuk ah khan Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah sehlaw kan nung in a kan dol dih hnga. Kha tikah tilian nih khan a rak kan fenh diam hnga i ti nih khan a rak kan phum diam hnga. A hlonh in a kan hlonhmi tilian nih khan a kan phum diam hnga. Kan ral nih hrawh awkah a kan siang lotu Bawipa nih kan lei ah a rak ṭan caah kan sin te ah a kan umpi caah kan ral nih tei khotu kan si ko natein minung zohnak le tahnak cun kan ral cu a let tampi in an tam. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan teipiak ti kha fiang tein an hmuh tikah Israel mi hna hi an sining le an tuanbia zoh tikah a caan tam a caan ahcun Bawipa nih a kan kal a kan kaltak ko, kanmah lawng in harnak kan tong ko tiin an rak ruah caan tampi um hmanh sehlaw Egypt ram chungin an chuahnak in zeitluk in dah Bawipa kan lei ah a rak ṭan timi kha fiang tein an hmuh i kan ral nih a kan tuk lio ah Bawipa nih a kan tukpiak caah a kan teipiak. Tilian nih tilet nih a kan khuh cuah a kan khuh i a kan hliamhmi kan nunnak a dih ding tiang kan si ko bu zongah Bawipa nih a kan teipiak caah tilian chungin luatnak himnak kan hmu. Cucaah cun Bawipa hi kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw kan nung pahring in pei kan nunnak hi kan ral nih an rak kan tlaih ko hnga cu ti tiangin an rak tinak zawn te kha Israel mi hna nih caan tampi Bawipa nih khuaruahhar in an cungah rian a ṭuan thluachuah a pek ko hna natein an harnak chungin Bawipa nih a kan umpi rua lo an ti cuahmah lio ah cu an harnak chung lila cun amah a dawtnak a thar in an relnak caan ah a rak cang. Tuchun ni caan ah zumtu tampi hna kan tonmi harnak le kan ton cuahmahmi lungretheihnak hi Bawipa a dawtnak a thu a san zia kan lei ah a ṭangmi Pathian kan sinah pei um ko cu tiin a dawtnak a thar in kan fiannak kan theih ṭhannak ding caah hi kan harnak hi cang hram sehlaw amah Pathian sin tu ah thazaang thar i lak ṭhan ko hna usih ti zong kha van langh chih ta zong ka van duhmi a si. Siamah a zi nih tuanbia a ṭialmi te kha nan hei hmuh cio lai. Cu i a ṭialmi cu zeidah a si ti si ahcun utlak pawl khual an tlawng ti. Voikhat cu khual an tlawng i utlak pahnih cu hor chungah an tla. Annih utlak caah cun minung kan caah khi tham cu ti awk khin um natein annih an tlak cang ahcun annih caah cun a chuah kha har ve i tipi tlak tluk ahcun a va cang ve la le maw khup tiang hrawng khi ma a va thuh hnga maw le i mah kha kha a tlang khan a an tlak mi kha an hawile nih khan va chuah khawhnak ding a lam kha an hngal ve ti lo. He chat a tlami minung pahnih cu an van i zuam ve. An i zuam i an per lengmang a cunglei in an hawile nih an timi cu kha i zuam ti hlah u a zeite hmanh in kanmah zong nih kan i chanh kho ti hna lo. Cucaah cun nanmah te zong in a chuak kho ding nan si lo caah khaka khur chungah teh nan thih lawlaw ko ne la tiah khan an ti hna. I pakhat cu a lung kha a dong ve a ahohmah a kan chanh kho tu an um lo kan thazaang chuah khawh ding si lo caah ti i a lung a dong ve i cuka chungah cun khur chungah cun a thi. Pakhat cu a hawipa a thi ko nain ai zuam ve i chat a van per. Ruahlopi a donghnak bik ah cun tlang a van chuak le sorry an hawile nih khan ah na van chuak ko kan aw kha na van thei maw tiah khan an hei ti. Utlak pakhat nih a timi cu kei hi ka hna a chet le nan chimmi aw cu ka thei lo natein van ṭang ko aw, van ṭang ko aw tiin nan ka ti rua tiah ka ruah caah he chat nan thapeknak thawngin ka ṭang le ka van chuah khawhnak a si tiah a ti. I mah hi zawn te hi zeidah van chim ta ka van duh ti si ahcun Khrihfami hna zumtu dihlak kan nunnak ah hin Pastor Elisa i an member nu sinah khah na tha chia hlah zeizong vialte a tuah khotu cu Jesuh dawh a si cu Jesuh va chim ko Jesuh ka chimh lai tiah van ti law tiin tha a peknak in damnak hnangamnak lawmhnak a tinco bantuk tein mi nunnak ah hin thapeknak nih hin kan ka in thangṭhatnak nih hin mi minung pei zat dah lawmhnak an hmuh i kan hmur kan ka in soiselnak nih hin mi caah thazaang dernak zong zeitluk in dah a chuah timi te khi tlawmpal tein hi kong he pehtlai in utlak pakhat a luatmi kha a hna rak chet hlah sehlaw a thi ve men hnga. Asinatein a hna a chehnak nih an cawl an cang in nan thi lawlaw ko lai tinak nih khan an nunnak ah thapeknak aw in a theih tikah luatnak a rak hmuhnak te zong kha van langhter ṭhan zong ka van duhmi a si. Cucaah cun ṭah hla chungah kan van relmi Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong zeitik hmanh ah a cat lai lo. Zingfa tein an thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Ka ngeihmi dihlak cu Bawipa hi a si ko tiah a ti khawh bantuk tein zing fatin tein Bawipa dawtnak a thar lengmangmi a lian i a ngan i kan retheih caan le beidong in kan um cuahmah lio zongah kan pawng kan kammi chimhnak in ka pasal ka chimhnak in na nupi na chimhnak in na fanu na fapa na chimhnak in ahodah kan chimh hmasa lai? Jesuh chim hmasa ko hna usih. Jesuh ka chimh lai ti nun in kan nun in zingfa tein ka fanu nang cu na sual le nizan ah thla na cam lo le nangmah thlacamnak ngeih ka huam lo a ti bak lo. Zingfa tein a dawtnak a thar lengmang mi Khrih a dawtnak a vel in a kan auh lengmang i a zaangfahnak zong nikhat hnu nikhat a ke a tlawmmi si loin tam chin lengmang a zaangfahnak a cat bal lomi a dawtnak in a kan umpi zungzaltu a nung Pathian kan fuh ahcun kan nunnak ah hnangamnak daihnak lawmhnak kan hmu ko lai. Siamah a zi i tuanbia a ṭialmi tein van donghter ka duhmi cu Zute a ral a chia ngaimi a um ti. Cu zute cu a ral a chia tuk i chizawh aw a theih paoh ah chizawh kha a ṭih tuk i sertu sinah a timi cu sertu zute nak cha cun chizawh hong ka siter tiah a ti ti. Chizawh a si khe ti le a tawinak a muk van chimh ko la chizawh a siter. Chizawh a van si bak khan a hei zoh tikah khan cenghngia kha a hei hmuh ṭhan le chizawh nih khan cenghngia kha a ṭih tuk hoi. Sertu a a si kho lo. Vei ah cenghngia tu hong ka siter. Chizawh chizawh ka si lio cenghngia ka ṭih tuk a van ti. Cenghngia a van si tikah khan cenghngia zong nih cun ṭih awk a rak neihmi cu chiandeihpi kha rak ṭih tuk ve hoi. A sertu Cenghngia zong hi ka ṭih tuk, chindeih pei ka ṭih tuk cu a zei si hmanh ah chindeih hong ka siter ko tiah khan sertu sinah khan a ti ti si. A thaizing cu zute nih ai tinh ning ahcun nihin cu chiandeih bak ka si lai le ti khan ai ruah. A thaizing khua van dei ciammam le a zei chiandeih nemmam cu amah zute ah khan ai cang ṭhan ti si. Zute kha a thinhang tuk le zei ruangah dah Zute ahcun na ka canter ṭhan tiah a ti tikah cun sertu nih a timi cu zute na pum cun ai thleng lengmang ko kaa khat ah ka ti ah kaa khat ah nai thleng lengmang nai thleng lengmang le na thinlung pei nai thlen lo cu na thinlung in na ṭih i na thinlung in na phanmi a um caah na sining ṭhing te ah khan va kir ko tiah kan ti tiah a ti. Zeidah van chim ta ka van duh? Hehchet kan ka le kan sining le kan dirhmun cun cu ti ne kha ti ne kan va ti ko bu zongah kan thinlung kan nunnak taktak ah kan ṭihnak le kan phannak le kan thlalaunak le kan ralchiatnak le kan phannak vialte le kan beidonghnak kha Jesuh kan chimh lo ahcun inn le lo ṭhapi hmanh nei usih le kan thin a phang lai. Chaw le va veizat hmanh nei usih le kan thin a phang lai. Na dam bak sibawi te nih cancer na si lonak amah khan kum 20 chungah na cancer zeihmanh khika hmanh chuak lai lo ti hmanh hna sehlaw kan thin a phang lai. Zeicaah Jesuh a chimmi hna nun ahcun a liam ciami caan ah kan nu a simi kan nu Bawicung nu an nunnak a dih cuahmah bak ah dahawh Jesuh chim bu tein mithmai panh tein ai dinh khawh cu. Jesuh a chimmi hna nun ahcun an tonmi cungah an cung i a tlungmi vialte kha an cohlan khawh dih. Kan nunnak hnangam daihnak lawmhnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah cun Jesuh chim hna u sih. Jesuh ka chimh lai tiin tuchun caan ah Pathian bia kan hrawm khawh tawkmi a si. A ṭhami um ahcun kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.